2-ші татамиге финалдық беттешке дайырдан тұрғыла 48 килограмм. Асакеева Луиза Чиоблусу, Бөрі Болатова Милена, Эздішор Исколёблусу. Лариса Борисовна, на трибуну, подумайте. Лариса Борисовна, на трибуну. Лариса, дочка Борис. Лариса Борисовна. Да. Сайлы омырда, партик сақта отырауыз, дәреже ғылайын. Екінші татамиде жеңіске Абдрашитова Алиман жетсіп, өз салмағында 3-ші орынға ие болды.